Nadam jing u hinam sopite? Tunin jong thusim khat ana ngai kit tau hitin. Thusim ihin ngai diu chu ahile, isopi pau S Lin in ahin sut, Gollhan Lai Lunggel kiti thusim ngainom tah khat ahi. Tun ana panpai kit tau hite. Pasal jinei jou til a pat tehse chanin alhah lal chu gollhan lai, khandon lai ahin, tehse pipi jong khu agollhan lai a aumchan idoh le kipah pen u ahi. Ahilouna pipiu jong khu hin sei ve tau. Chima bang a chun nupi hon jong pasal umlouna a ni le thum akisuhto u le insung khantouna di sei sangin, chepa chutoh ana kicheng hileng, khat in ahin tidoh le adang hon jong sei di, hemo dih lou u, kei jong neijapi lou diu ajeh chu gollhang hinkho ana mang jousa kahi thouvin, tulai mi chu politician kihi hih jongle jousei langa master ngen akihi jeh in, atah atah lou kihel jing jungin gollhan lai lunggel chu hin ban seilhah ing kate. 1990 lah chu asot beh nailou vangin, tulai toh tein imlam jouse a kikhelh tan. Tulai a sports akiti le football lang ahi diuvin, hiche lai phat chu volleyball khang ana hin. Pathen thusei ho ikho kom tah abon kijui ngap chalou min, volleyball beh ding ati le ni thum lang kenga lam jot ding hijongle kilunglel kit lou ahi. 1990 October chavang lai ahin, kei jaonan kaloi mi nga toh volleyball team khat thinglhang langa kho khat in memorial team a din ei hire uvin, date 12 October 19 in keiho jong athem dan dan in kakondoh tauvin ahi. Thinglhang lang jep kaphah phat uva chun pung 2 ahitan. Phalbi kipat til ahi jeh in nisa jong alhumna ding lang ahin naitan. Mol le lhang kah a khovui kai jinjin le lhang chung ho a lou jaova bumin laitah a chavang nilhum kon ahin kho em silsel in, thingphung len tahtah chunga oleng ham ditdit ho chun lunghel thomhao hi ho din lunglen aum lheh jingin ahi. Hiti chun noptah a houlim toh koma kache che u le, henglep kalhung uvin kajan geh uvin, ajing bu neh masangin kakipan doh kit uvin, nilhum ding konin kalhunna diu khogal chu kalhung tauvin ahi. Maigin chu athong jeju jingin, maljin ahung thah ho lhunna ding ngaito dinga akisap gin u kagah jah u le, thanop nop nan aumin, khojin konin keiho jong kaga lhung tauvin ahi. Eikou ho u chu kachena ding kho ho chu ahiuve. Alhang pumpi a kithoh uva hiche khomun a chu function lentah khat Silver Jubilee toh thoh a sports thupi tah khat agon u ahi. Khomol a chun khosung Youth Club nungah gollhang hon eina lem uvin, Chief Guest eibahsah jing phat uva chun kajachat u toh, kakisun lel u toh gollhang chapang lang ngen akihi jeh u chun, kame dendun thim cheh uvin, nungah kamthem tahtah ho chun eidai uvin, as, nalel di dan u chu thinglhang lam jot khalou ngen nahi diu hija ahin ti u le, kaloipa chun eihin meldai uvin, kajachat u toh, kakisun lel u toh, gollhang chapang lang ngen akihi jeh u chun, kame dendun thim cheh uvin, nungah kamthem tahtah ho chun eidai uvin, as, nalel di dan dan u chu thinglhang lam jot khalou ngen nahi diu hija ahin ti u le, kaloipa chun eihin meldai uvin, ama kei ina lhung ding ati soso uvin kabag cheh u eilah peh uva, nungah khat cheh ina apoh u chu phailang nai jep a kium ahi jeh in, hitia kibolna chu ana kihe khalou. Nom kasah thei dan dan u chu kakive to laplap uvin, chenu hin vang eideichat mongmong ahi ti hileu veng kilom tah in, akoi lungthim jong hesam loupi a chun kanui thim hiuhiu uvin ahi. Ka function man nau abona kahin sei lou te ahi. Nungah ho chu aphathei lheh jing uvin, gollhang chapang lunggel a chun kinepna ngen changin akidimin, eihoupipi chu eideicha hileu akilom jing uvin, phainai lang nungah ho toh akamthem dan u chu kikhe jep u chu hiding ahiuvin, amaho chun phaigam mi ti dan a eiginchat u ham ole akamthip man u ham, ka in u jong hi anopmo thei dan hi jachat chat aume atiuleh, kei chu ka in nom dan dan in thinglhang in dinga nom ahila ti pou kaga seijin laijin ahi. Eihung hechen leu amaho insanga eia nopmo jo nalai. Sports langa chun kahung vangpha vang lah un, athem umlou jeh in team 25 lah a champions kahung hiuvin, Shield Cup kiti chu amukha lou i umkha uleh, thingpeh chunga thihval, kibeh pol belbul ahi. Cheo khat chu kahin kilah tauvin, akhomi ho jong akipah un, keiho jong kakipah un. Nomtah in program chu kamang chai tauvin ahi. Ajing a chun inlang che phat ahitan, kahung kigodoh tauvin ahileh nungah hon khomol chen eihung lhauvin, kilhalel tah in kahung kikhen tauvin, nini jou nilhah khojin in kahung lhung kit tauvin ahi. Kalungthim in kakholjin lang bou chu aum kit tan, kalhunna nun, U Len, Christmas mangin hung kit teitei o eiti chu kangaikhoh lheh kit tan ahi. Ka inkoten eisol u hileh kanop lou dingset toh, thutah khat ga kisei sot sot leh kalhunna nu chu kahin guh ngai phengsan man chai ahi chu o. Nungah dang jong dongma ti maimai thei thum jong kanei in, amit tam dinga chu imumu kingai jing ahin, aboilam diu vang chu kahitai. Kalhunna nu Ningboi in Christmas mang din hung o eiti chu akamthim man a asei hinte ti jong gelpha louvin, ache ding dan kahin ngaito kit taget in ahi. Kalungthim guh in, as kei vang kalap thou ve, dongma lihtah kanei tai katin, kalungmong sel tan, kakhova maljin nungah melhoi tah khat apu tehna hung um, lekha jong them khat aumin, chinu jong chu kahin lunghol pan kit tai. Kakhova kaloi dang ho bang lou tah in, nungah langa kalip deh in kamit jong atamin, kamu masat, kangai masat, kamu lou chu haimil thuthu, mi toh kibang lou jep vang chu kahi. Hiche maljin nu kahin mudoh a kona chun Christmas mang dinga eikou nu jong chu kahepha kit tapon, kana kingaipi dang ho jong chu iman kagelpha kit tapoi. Kavangsetna ti diham, kei kibol thu vang ahin, kahet lang lang chun eihetchen masang uva chu eingaimo lou u chu ahi. Maljin nu chu amin Nenei ahin, chinu chu kahin chingsal kit tai. Kalungsetna thu le kangaina hoi kasahna ho chu kasei louvin jong, kaumchan a kona ahe mama jingin, akijen ngapsah e. Aloi ho koma asei kajahna a, U Len khun eingai hile akilom e, ama jong khu mi ngai umtah khat ahi chu o, ati. Kahin jah chu jol hih jongleng, ajousa dan a chun kakikoi in, kaguh me tut tut jingin ahi. Nilhah seh le mun dang jon talouvin, ama umna apute in a chun, insung tucha a eimanu kabang jing tan. Achapang ho neh thei ding kachoi toh, ama a ding toh api le apu jong kahin lunghol tahtah chu, gollhang ahel dang ho sangin welcome chu kahi pen jin, a inneiten jong eingai uvin, kaloi ho chu kei sanga chingjo ngen chang ahi jeh uva chun, ima sei hih jongleu, vet dada kaum ding chu ken jong kahai deh poi. Numei chu ivil hat pou le adan dan aum e, aman jong kam khat cha a jong kajol lou vangin, eingai tho ahi chu, amit ha a konin jong kamandoh tan ahi. Hitia chu kidongma neisah tah a kaum vang a chun, kana kingaipi masat nu chu, ana lhase ten dan chu ahi. Nilhah khat, anaote khat eihung kousah in, chelou thei la hilou, che ding la, kathujah ding chu kahetsa aboi aum tai, ajeh chu damsunga ama tilou koima dang ngai talou ding le kichenpi teitei dinga kana kitepna ahi kit e. Che ding a chun kakisa tan, Nenei koma program khat kanei in tuni lha hung theilou ding kahi o, kaga tina lamin, gasei khelkhel hih jongleng, akhoh lou di mai jen chutoh, kagalhun le kamu lou di ahisah chu hidi ahin. Eihin mitlhep daudau vin ahung kiheijin, akimai lhaisah hamham in, Ulen, tulai nakimu kha hih beh in, ipi naboina um ham eihin ti chu, kilep leng la, ahet sasa a idoh ahi jeh a chun asei hah thou ve. Kaloipan Nenei ahel in tin, nei hung jui di ahi ati jeh a le, kihung man lou kaga ti le alei eihin lhah khum jat chu kaga mu man chan in, aginchat lou di chu hetsa hijongle, hiti beh a chu seilou theilou ahi kit in, ki-oi beh louvin ahung me chep chep in, as, naloipa a dinga chun puiman na um mo na ding e ahin tin. Seidi kahet lou man a chun ipi dia ong kati le, thil jouse kahet soh ahitai. Naki-oi le nanop dandan in um in, mo a akingai ihi a ikitepna ho jong chu tuchah diham kati a kasei maimai ahi, hinlah thil khat aum in tuni lha a hi kasei lou di ahi, ahin ti tai. Ipi ham sei o lam lungset tah in kahet nom e kati vangin asei nom pon. Kin sei ponge, mi a kona nahin het ding ahi, ahin ti kit in, akisei lou ga geldoh jing ding chu la kalhoh in la jou lou. Lungdon le lunghan tho pum in, ole, akhoh poi, kei koma nasei nom lou le kei het ngai lou tin ahin, koima koma jong seida jingin, het jong het da nge katin kahung potdoh tai. Hiti chun kahung kikhen lhon in ajing nilhah a konin, Nenei umna tena chun regular tah in kache jin, lhakhat lhani lang chu akingai in kaum tauvin, aman jong eingai dan asei in, kin jong kei mimol lim le mel a jong mi pha jou lou, chihna thepna le nei le gou va jong mi noiya kahin, nang le khalang le melhoi langa jong koima eng louvin, lungset nei chan jing chu kei din asang val in, kisun lel jong aum in, kamang lam abang jing e kaga ti le, kamu akhut nem thip thip ma ahin sep chu kati atho selsul jing in, kana akui kamo leu lou jing in ahi. Lha thum lang apu tena um phat in anu le apan ahin kou tauvin, naodona hung ahin, anao jong achil tan, Monday ni le in langa che ding ahi thu ahin sei in, kathomhao dandan chu asei ji umlou, aman jong athomhao ding dan ho asei in, achena ding nikhat bou aum tan, hitia kilhalel tah a kaum jing lai tah un, Pathen nilhah a kakholai len le nidanga ibol dan toh ana kibang tapon, ipi ham thukhoh tah khat he hile kilom tah in, maimol deh deh in ana um in, hou jong eihou beh pon. Kin jong sei ding he jing louvin, lungnom mo tah in katouvin, tapkong langa chun apinu chutoh akiguh hou sulsul uvin, kah lah lah le eihin velap lap jiuvin, tou teitei di chu la anom thei tahih beh jing in, gadoh jing ding chu la nom kip jep lou. Ipi ham thu khat vang chu ajah u ahi ti chu het thei ahi. Chomkhat sei di jong helouva kalung kahin gelgel le nilhah khat la lamin, thu khat aum in nang koma kasei lou di ahin, mi kama nahin jah di ahi ati chu kahin geldoh phut in kei jong thakhat in kahung dingdoh in, potdoh kagot le Nenei in mitlhi doh gilgil in ahin ven. Kisunlelna khat nei hile kilom tah in, onem heuchan, Ulen, mangpha ole nache ding hitah le eihin ti chu, ole nang jong ti di nasan haimil uvin, kahung potdoh tai. Ajan in imutna jong um thei tapoi kagel le na kasan, athu beh kihe le nom jep ding ahin, jingkah lang khovah di jong anai tan, koimacha thom mongmong akija tapon, banga wall clock second che gin jong chu akija chet chet jing thei tai. Van langa gihmo vacha gihna ding helouva ham lele chu kaga jan, lungnom lou tah a kaum jing lai a chun, amasa ahung khong vengvung tan, chujouva chu chomkhat kana imut dan ahi. Jingkah pung 8 vel a hin Nenei umna te chapang khat ahungin, che hi kou nei in, gapen eiti ahi atin. Ama lah kati le, a in langa ache tai atin apot kit tai. Kathoudoh in kamai kaphet in lupna chunga Nenei letter chu kahin sim pan tai. He u, amasan nang le Lalam chunga kabolkhelna ho jeh in ngaidam kahin kithum e. Ima jouse kei themmo ahi bouve, kholchin louva lungset kahin chan le, kei dia kisolelna le lunlhi luna ding bep asoh tai. Chomkhat kakhongai in ipi ahide o katin aban chu simlou dila ipi thu ahi kihelou. Simjou dila het ngam um be kit lou. Lalam koma kona thu khat vang chu ajah hitei ding ahin. Hichun keiman jong kasim kit tan ahile, kam khat cha a jong nei lungsetna thu sei hih jongle chun, keiman kalungsetna kahin pe man tan. Nang banga lungsetna hi kichepna a nei hileng chung, von banga khelele jongleng, vainunga mitlhi lonna le puldouna um ponte. Hijongle kei lunggel le kamihina a chutobang chu um theilou ahijeh in agenthei ding le avangse chu kei bou kahitai. Ibah kilo ding ham, kangol man chu kakipoh dih mai tante. Guhthima nalungset lalam toh nomin hinkho hin mang mai tan. Akisei kajah danin, lhanga jou le lalam a konin von choi dei umtah mel namu deh hitan. Nalungsetna lhem bou chang jou kei vang, eihin mil tan natin hijongle kin vang, nang ngai puldounan hinkho hin mang mai tange achaina din. Nalungsetna lhem maimai hijongle, atahtah banga phat chomcha neina peh jeh in nachunga kipa thu kasei e. Milmo jongleng hin mil mai tange, mangpha le chibai damsung adin. Hiche kasim chai phat na chun, koi pasal tilouvin, chapang kah a kadoh jing ding chu kanom jing tai. Lalam in nilhah khat thu khat aumin nang koma kaseidoh lou ding, mi kama kona nahin het ding ahi ti chu kahedoh tan. Kalunghan toh, kajachat toh, um ding dan jong kahai louvin ahi. Asei dan chu lhali lang nao vop dan ahitan. Vop ponate tia pan ngam chu lah hinaisai kit lou, ipi dinga nao navop jing ham ti dinga lah kikiman keu keu kit. Thuchih khat in ngalpeng pop louva tho achupoi ati banga chu, kei le kei chu hiti hin kahung kihan khum tai. Chepi hi kamai kha nom a ana hiti lip the thu hi ve tang. Kahiti louna le kahiti ding ham? Tua chu kangai pen nun la eikhen ta. Kamin jong hi S Liansanga, Chanlin a kheldoh ngap ding hija hi katin. Koima umlou kah chun kajachat toh um ding dan jong helou. Kalungdonna langin katui kenui tet tun in ahi. Athu chu kholaija jong ahung kisei ging jep jep tan. Kanu le kapan jong ana ja u hitei ding ahin. Ani lhah mama a gapuidoh jing ding atiuvin, ji ganei jing ding chu kagel le kajah jong achan chule Nenei chunga kalunggel jouse um jeh a chun kanom pon ahi. Kanun, nang nanop lou le keihon gapui nau vinge ahin tin. Angaipoi, jachat sa a kaga ti le, hiche najachat sanga kholai mihon houlimna a nei u khu ahi e, kei kajachat ahin ti le kapan, apha e le aman ol le kakipui tante. Koi hetlou lah hitalou ahin ti le, thumu kisa diuvin, hijing ti toh lupna room lang lut katho tai. Nomleng daleng jinei chu kamasang ahitan. Gel khat na kagel le lalam jong kalungset kit thouvin hijongle, Nenei kadei jo kit in, iti kijol kit le lah nom talou ding. Kajah lou ding jouse kajah be di lah hikit. Nenei kangaina chu akhoh cheh cheh jing tan kagel jongle, katha jung ham, ka ipi ham khat hi akham jen jun jingin ahi. Lalam suh lhaset behseh ding chu lah kanom kit pon. Nenei mil jou lou sasa a chun gapui jing ding chun kahung kigel lha tan ahi. Ajing nilhah in lalam te in lang chu kajon tai. Kagalut le koima jong eiho umlou. Lalam chu khip beh beh in ana kitung in, pot kit jing ding chu lah hithei jep lou. Kadangchah lou helpi chun tui khon lin khat kadon chai in, ipi ham khat vang chu ana sei u hitei din kamongmo in, hitia thip beh boh a um soh kei sangin katin, kajachat sasa a chun, Henu, tuni hoilang naphah ham? Natoh, nakhop lheh khat u ha? Nangui chet chet uvin kaga ti le anun, louva kaga che u ahi, nang lah hoilang nagaphah ham ahin ti vang lah in, themkhat anom dom e, kei jong louva kache e katin, tapkong lang chu kanai touvin katou tai. Lamboi, nang lah hichea chu nilhum a natou hive tana tia kaga dai le, ahung me chum in, anaote ahung nui soso uvin, kanui ja hih e, henge chea hi katou tou jing ahi ahin tin, chea chun kahung paodoh soso uvin, thu chom chom a chomkhat anu le apa toh Ka houlim lim u le pung 9 lang ahi phat in anun anaote jah a cheu vo, lum taute ati le thumang tah in room langa akijot lut soso uvin, apauvin jong ajui lut nul nul in ahi. Keini bou ka lhun phat a chun chomkhat a eng eng in ka kidai lhon in ahile, Lamboi, thu ka jah hi atah ahile ipi dia kei koma nasei lou ham? Min he mong mong le nati ham kati le, aman, na umchen ka deilou jeh a mi koma ka seidoh ahi chu la. Nang koma sei leng ima a nagel lou ding ahin, na maikhah na chu ahin tin, chuti chu ahile nei jui jinga phalou ham na kati le, nom beh beh talou, ipi jeh a na nop lou ham o? Jachat hoisan a, chea hi nom um le, min jong iti eigel tadem? Mi jousen la hesoh ta kati jongle, nom mong mong lou, ka lunggel ahung kikal lah lah jing tai, ipi ahin bol got ahi dem, ajeh khat vang chu um tei ding ahi ti chu kahin gel tan. Ale apha e, na nop lou le, inu ipa te le tu le be ho kihou tauvin te na kati le, ipi ham, lungnop louna khat nei hile kilom tah in, eini kihou nai te, ol jep le ati phat na chun kei jong kahung kile tai. Ajingin aloi ho lah a che chen kiti khat kei dinga, ka pute chanu khat koma ka che in, keiman jong Chenboi, la lam khun ipi lunggel agel ham, kivoppi in lang guhthim chan ana hego tei o, jan nilhah chu pui ka got le nom lou ahin ipi jeh ham kati le, Chenboi jong chu anui tet tut in, ka seidoh tadeh o ahin tin, keiman jong, ipi ham o sei o boi kati le, ama chu mi lungtheng tah ngol thet thet khat ahin, Chenboi in jong he u len, koima koma na seidoh lou ding o, nang kahin ngai val jeh ahi. Nenei toh na umchen lhon chu na asa val in, sei ding dan jong helouva aum phat na, na kikhen thei na diuva abol ahi. Na lung jong se lou ham, min hibanga hin ngai a, nao vop ahipoi, lungthim bol ahin, tua ahin jui nom lou jong chu eihedoh khante ati jeh ahi. Hiti hin jong asei e, he u, ka kidam lou sah ding, ka nao se ahi kati ding ahi jong ati e ahin ti chu, ka lunghan toh ka jachat toh sei ding jong ka hepoi. Tulai banga mobile phone ana um hile apet pet a Nenei ga hil jing chu ka nom in ahinla, ahetna dinga chu akoma ga che ngai. Ana tahsan kit lou ding, gel khat na ka gel kit le, Chichen sei banga la lam jong lungset jong um ngap sa kit hei ha. Achalak vang asang thou ve. Ama koma che a ga phul leng la, Chichen bolchah kit ding chule, kei mo a ahin seidoh kit thotho ding. Ama chalak asan le kin jong bol thei dan khat ka het ngai e ti chu ka lunggel ahitai. Hiti hin lunggel khat kahin nei tai. Nao vop lou pin, nao vop kahi ati jeh a, ka ngai pen Nenei ka chan ahitai. Iti jol jong leng nom kit din ka gingcha tapon, la lam chu lungset um jong le, eilhepna chu sang kasa val in ka thang atom kit tai. Achalak bol dan chu, keiho insunga cheng din jong ka kichatna khat aum kit tan. Kihet mosah a chomkhat jou le, nao na suhlhah ahi tia mosah din kichenpi lou dingin kahung kigel lha tai. Ka sei ma bang a chun kin jong ka nokhum tan, la lam in jong nao vop ahi lou dan asei in, case ka bol popo le, ama them lou dinga aum phat in anu le pan jong case ka bol lou dingin ngaidam athum uvin, kin jong ka bol tapon ahi. Tun chi chu Nenei le la lam ka chan kit ahitan. Koi nunga ham khat avangse chung khat na hung chu dingin ka umdoh kit tai. Ka hung kigel gel le, mi po ka mosah gu ji nan, ka kisuhmona jouse hi kei jeh, ka mit tam jeh bou ahi ti chu ka hin kihetdoh tan, ka phat chesa ho ka vainung gel kit le kei le kei jong ka kikidahna atam lheh jingin, achesa chu nung kou kit thei lah ahi tapon. Tua kipat thutah jep ma nunga ito to jong mo hel hel talou ding, hoi tah tah a vetna ji dinga ka deilou chu suboi talou ding, ka hel hel chu ji a nei ding ti a chun lunggel thah khat ka nei tan ahi. Ka loite hon jong ji ahin neisan sau sau tauvin, kei jong chapa chang khat kahi toh, ji nei thei chu kahi thou tan. Kholai nungah ho chu gah jol thei ding aum pon, ka inkote lang ngen ahiuvin. Achom jep ho chu lah adongma nei u toh kakikhenpi sa, kachatvei hechen kheh a eikidah loi toh hel deh aumpon, khochom langa hol ngai dingin aumtai. Alungdong lang jep chu kahitai. Kakibol theisah vangin nilhah khat volleyball kakichep pet taun, kakhosung uva mankhomna program a dinga margin hung hol lah a chun nungah ahung jao soso uvin kaga mun. Ka volleyball beh lang jong haimil uvin kavejui gohgoh jing kit tai. Kahet khah khat ahung jaovin aloinu chu amel kamu che nailou vangin anung lang maimai kamu jong chu ipi ham khat kati thim het hut kit jengin ahi. Bu neh jou jouvin kakisa loiloi in, hiche nungah teni hol a chun kache tai. Alhunna te in a chun kaga che in, thimneo te loicha chu hoilang gei u hitam kaga ti jing le, anungah nu Boinu in, talap cho a dukan a ache ahiuve, toule chun hung pai tave tau. Ulen nang jong hi nungah ikhouva hung lutlut chu hel teitei di nati dan ahi na, tin ahin dai in, keiman jong margin ho beh hel lou le khonungah ho bon eidei na umlou piu hila kati le, seithem hen hun hi o, koima na umchan hemo aumpoi ahin ti laitah chun ahung kijot lut uvin, welcome thimneo, nahung chu apha e, nungah hoitah khat jong nahin pui nalai jin kaga ti le, ahung me tittin in, ong talou ahi ahin ti ve ta o. Aon lou le iti nahin puidoh thei hemo kaga ti le, aloinu chun thimneo pangche chu aga sipeh jam in, ka ong e, koimachan eidei poi ahin tin kakidai uvin, light ahung vah phut in amel chu kaga vet le, wow, ahoi dandan chu, mivom langthim havom jong hi kit lou, adin chu 5.4 lah vel, a hairstyle chu China nungah ho banga khu, achalsam vang philphil intin, amit ngat jinjin, amitmul kiam detdet ane chu sa thim heng hung. Ahung nui le abeng teni neocha gel koh intin, ka nervous tih chet e. Amel kamu a kona chun dongma neilouva aumlou ding chu kahe jing in, hijongle koi tulai nunga kingaipi neilou um ding ham? Hel photphot di, ijo lel jongle liuna um sam ponte ti chu kalunggel a ahung um in, thimneo, naloinu min ipi ham o kati le, seinom beh lou, kasei dia choi ahin ti le, hanu in ahung nui in, neihin doh chu la abangin ati le, thimneo vin ahin hedoh in, insunga um jouse chu kanui uvin, chochoi in, keini min nahetan, nang min jong hin sei o le ahin tin, keiman, thimneo, kin kasei diam ulen ahin ti tang o kaga ti le, chochoi in, thimneo chu aga bengin, ajokal e ahin tin, kahung kinel jepjep tauvin, alampi khat chu ahung um tai. Hiti chun kakidaidai uvin, jan jong asot tah jeh in, jingkah langa aban jop din, dalha phot din kahung kisa tai. Tou tati o, anom e atiuvin, min kamthim man a chu chu asei le, ahi e le tia tou kit jing chu la nom sam lou. Boinu koma, aguh chan, kamtam lou di o kati pa in mangpha kakithot uvin inlang kahin jon tai. Kalupna chunga kangaito in, kihel le anom dem, anom hih dem tia chun kalung aboi lha jing tan. Kamitlha a amel put dan chu amang thei pon. Kadei dan tah ahi jeh a chun, jolel khah ding chu kagel le kadip adam in ahi. Aloinu toh tuikhai a ahung chu, kana lamtin in, thimneo chu kasol masan, pasal asoh soh soh hen kati a, kalungsetna thu imbe hila kahin seidoh jing le aman jong hiti hin eihin dong e, ulen, nasei louvin jong kahetai, neingai ahi chu kakipah e. Hiti chu kachunga lungsetna nanei ahile, eingai a chu eingai hih in iti kati diham? Chutobang lungsetna chu neichan ahi tahtah le kin jong ahin ti laitah in, kanu in, Len, thou vo, motpoh a nache ding ahi ahin ti chu, kahung khangdoh lut in kakom lah chu kave kimvel thethu in, kamang lam ahi chu kahin khetdoh tai. Che nui tet tun in kanu in eisolna a che ding a chun kahung thoudoh in, kakigon kache le, kamanga kamu dan tah chun tuikhai dingin bel khat gel ahin kichoi lhon chu kamu tan, kakimusah nom pon. Ache mang phat na chun kei jong kache in ahi. Chuni bou chu um diu ahin ache kah uva, kalungsetna thu seiman tei dingin kakigo tan. Kamang chu kagel le kinep um thim thouvin kahen. Lungnom tah chun kamot poh ding chu kagapon kong kile paijin. In kalhun lhun in, kakisil thengin kavon nei susun in kakivon in, kamang lam a kasei ban jom ding a chun kakijadoh kit tai. Kagalhun le eina nuisat tit tit uvin, ipi ham namo nui u kati le Chochoi chun, U Len, na dialogue nal val ahin tin, anal jo um nalai kaga tin, dukan a iche diu ham kati le, sum nanei le khoh lou atiuvin, kakijot doh tauvin ahi. Lampi a thimneo kaguh houvin aman jong alu asudot in talap kachoh jouvin thimneo vin, hung uvo, chomkhat gavah le ute atin, khopam lamjim a in mai a kem kido khat a katou uvin, ana tou uvo na gapam che ta dinge atin eidalha tauve. Kin jong chance mu kisa diuvin, ole katin kasei nom chu kasei pan tan ahi. Choi, nakoma seinom khat kanei in, seivah jep vang eisah mai thei nahi, ajeh chu jinga che pai ding nahi jeh uva, seiman louva neidalhah kit ding kanop lou jeh a kahin seigot jing chu o kati le Chochoi in, ipi thu hita kei koma nasei nom chu tijat sah ahin tin, keiman jong, tijat um jong nasah mai thei ahi. Kahin mumu a kona chun kalungthim jouse nang koma aum jingin, namelhoina le naumchan in eingolsah leuvin, chea kona chun lungsetna midang chunga kana neikhah lou chu nang nop le da thum louvin nahet khah lou kah in kana petai. Nalungdei lang vang hisam lou maithei ahi, hijongle nalungsetna neopen hijongle neisanpeh thei ding le kei a din aphakhop jeh ne kati le Chochoi in, as U Len, iti kahin donbut ding nati ham? Nakam themna lomlom e, nasei bang a chun majep vang kasa thouve, ajeh chu eihechen masap jeh le chun hichen lomlom a jong chu nasei nom lou maithei ahi. Achom lang langin sei jing hite o, henge. Neilungset chu iti neilungset poi kati thei ding ham? Gollhang khat in nungah khat koma lungsetna thu asei chu angaina ahi, ken jong ipi lang ham adonbutna kahin peh ding chu kei mopo ahin, ipi chu hijongle tu le tun vang nop jep kasa pon, ahithei ding le jingkah le kache ding ahin, kache masang chu neingah hamham mo ahin ti laitah chun Themboi jong ahung lhung chen in kakijot phei kit tauvin, kei jong tousot talouvin inlang kajon pai tai. Kathusei le eidonbutna chu kabilkol a aging jingin, kah lah lah le kinep um kasan, kah lah lah le kalung athoi kit in, kalunggel chu akikah lah lah jingin ahi. Athusei dan a kona chun asenial tai ti chu kamandoh thei in ahi. Ahinlah ipi lunggel anei ham ti vang chu amit ha le amaiso a akilang pon. Kinepna le kinep umlouna chu kanei gelgel in, kinepna lang chu themcha khat kahou ju jep in, ipi chu hile jing le kicheh tante, kimudoh inge katin kalum tai. Jingkah in kakisuhal in bu neh masanga che ding ahi jeh a chun phai lampi langa kana nga le amani chu aloiho masang jep a chun ahung masa lhon in, songdo chung khat a katou uvin hiti hin ahin sei tai, U Len, jan nilhah nathusei chu jan khon ka imutpi poi. Hichen lomlom a lungsetna kakoma nasei ding chu kinepna jong kanei pon. Nalunggel dihtah ahi ahilou jong kaboipi pon. Naseidoh chu jou hiponte tin kala jingin, hiche thu jeh a chun kalunlhi kham jou louvin alonge, ajeh chu kalungsetna atin. Seijom louvin chomkhat aumin, ipi asei got ahi chu het hah kasa jep jep tan, chuphat a chun keiman, Choi, sei jengin kati le ahin seijom kit in, kalungsetna hi hinpe theilou ding kahi jeh in atin. Mitlhi lungpum in akhut a jungbu chu ahin suhlhan, kakhut meh a ahin busah in, He u, lhase hih in o, hiche hi neihet jingna dinga kahin peh nahi. Hichen chu aseiyin, ipi jeh ahi vang adang ima seilouvin eidalhan, ache mang paipai tan ahi. Aban jong kamu kit tapon, phat chomkhat api apul kadou gunset in ahi. Lungset hom thim tah a dongma kop kop a nei jing pa chu tun vang pagong kabang jing tan, ji nei ding kati phat in kaji ding kakimu lelo tan ahi. Kakigel gel jingin nungah jol ding cha jong kahe tapon. Achainan thinglhang kho a ball kichem a kachenau kho a Christmas mang dia in akou Nengboi chu kahin geldoh in, hahsa tah in thinglhang langa Nengboi hol a kache le ana ji nei naipon. Kei jong kamthim tah in kahung kisei nal lha jing jung jingin, ka damsunga ka ji din kan kipui tan ahi. Thinglhang nungah hijongle aumchan aphah in, chonnem tah le lunglhailhai a um in Pathen a kingai jing mi phatah chu ahi. Kei phamo jongleng ji phatah kakimu chu vangpha kakisa lheh jingin, ka ji Nengboi a konin hinkho a kikhelna tamtah kahin nei tan ahi. Hiche thusim a kona kihilna thei, jildoh thei chu ahile, khandon laiya bolthei ahi nai ti mana, inop nop a chon jing ding ahipon, lungset kiti jong hi thina thei khop ahi. Hijeh chun masanga lhamah da inge nati le lungset khat tuhdet tah a pan ding, mittam lou ding hi aphapen ahi. Tua na mittamna chun khonung le changkhat pu naso ding ahi. Thusim akichai tai.